Genesis chapter 1 verse 26. Lana to God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creep upon the earth." Yun. Ito Ilocano. Yala na to kalpasan na kinunati Dios. Ita agaramid tayo ti tao. Umasping danto kada tayo. Ket kalanglanga tayo to ida. Iturayan danto dagiti ikan. Dagiti tumatayab ken amin nga animal anaamo ken naatap dadakkel ken babasit. Yon. Iti dayto yung verse makita tayo dito may isang purpose ni Apo Dios winuan niya tigapuna nga timay siya nga tao ket naparswa. Lana to umasping danto kada tayo. Lana po Diyos. Kunan ti Dios nga pagsirsirbiyan tayo nga idi agaramid da iti tao. Idi agaramid ni Apo Dios ti tao kunana akin ni God the Son and God the Holy Spirit. Aramidin tayo ti tao nga kaasping tayo, kalanglanga tayo. Ito tayo nga makita nga ti tao na parswa nga kalanglangan ni Apo Diyos. Kaingingas ni Apo Diyos. Numanhan tayo nga nakita. Mano kada kayo tinakakita iti rupan na Apo Diyos. Uno iti itsuran na Apo Diyos. Awan. Uray ni Moses ket nakita na nga agpaiso ni Apo Diyos. Nakita na awanti, nakita na nga form wenno itsura ni Apo Diyos. Apoy di kasangsango na. Apoy di jay agsasao. Nagparang di jay apoy ket agsasao nga kunana ken ni Moses. Isurat mo dagitoy nga bilin ko. Yan, di jay rinumuran jay 10 commandments nga insurat ni Moses. So makita tayo wenno maamuan tayo tatta nga wenno maipalagip tatta nga ti tao na paso ang kaingingas na Apo Diyos, kalanglangan na Apo Diyos. Ngem problema han tayo met nakita no anya ti itsuran na Apo Diyos. So ito nga sumrek di jay explanation nga ti tao na parswa nga kais-espiritu ni Apo Diyos. Kais-espiritu. Kauugalin ni Apo Diyos, kauugalin ni Apo Diyos. No anya di abilidad ni Apo Diyos di jay abilidad di tao nga pinarswa na. Malaksid ijay haan tayo nga kayang aramiden nga di jay pannakabalin na Apo Diyos nga mannakabalin nga mang isawang na lang ket maparswa. Di ba insawang na laing ti lawag ket naadda ti lawag. Insawang na laing ti danum ket naadda ti danum. Mabalin nga isawang na ket maadda.
DJ di haan tayo. DJ laing timay siya nga haan tayo nga kaya nga rami din nga kagagalad wenno pan nakabalin na Apo Dios. Ngem ni Apo Dios adu ti kababalin na. Anya ti kababalin ayan na Apo Dios. Ni Apo Dios ket managayat. Ni Apo Dios ket manangaasi. Ni Apo Dios ket mamakawan. Ni Apo Dios ket managpasensya. Man nakaawat. Isu nga kunada nga nalawat ti ban nakaawat ni Apo Dios. Isu nga maawatan naklataur hanak apan aggimong. Oh. Alain da di nga kasla pan naka lisensyada nga mangibaga nga maawatan nak ken Apo Dios ta. Man nakaawat mi tura hanak aggimong. Maawatan na ta kastoy adu ti ibaga tayo nga rason. Ngem tayo nga amo no valid nga ta dagiti rason tayo ken Apo Dios. Dijay ti saludsod. Yan. Tata anya pa iti kagagalad ni Apo Dios. Isuna ket naimbag nga Dios. No bilangin tayo amin nga kinaimbag dijay ti kagagalad ken kababalin ni Apo Dios. Amin nga kinaimbag managtulong wenno basta amin nga kinaimbag na tanubanggitin tayo amin bumayag tayo. Isu nga DJ kuna na nga kagagalad tayo nga tao idi parsohaen da tayo. Kapadpada tayo kumaisuna iti espiritu, ugali, kababalin, yan. Isu nga iti may sagayam nga tao sakbay tayo nga maparswa ket pinarswa da tayo ken na Apo Dios nga kaas-asping na, kagagalad na, kaugali na, kais espiritu na. Yan. Isu nga awan ko mati mga ibaga nga haan ta tan una gawin nga talaga umat hito ang tako. Una tugon hat temper. Hitay niya katatako. Wenno una artek. Wenno una ako na pay hana mo di an espiriton demonyo. An impart na isi tao. Ahan nga mabalin nga kunan ti tao di jay. Tanaglawag ito'y Genesis nga kunan nga aramiden tayo ti tao nga kakapadpada tayo. Isungahan nga mabalin nga irason ti tao nga tihidyo tugo ti katatako tihidyo ni nangay pocho na ay Apo Dios ende pocho ay Apo Dios ano matto tugo umat hito una managdakdakay suno una mapungot suno una si makaaw-awatan ni Apo Dios ket pinarsuan na ti tao nga kagagalad na kayas asping na isuti ko na ijay kas asping kalang langa kapadpada. Isu nga ti tao masapol nga i-exercise na dijay. Tanuhan nga exercise ti tao dijay nga kagagalad talaga nga umay amin nga kinadakis kanya na. Hello. Una. Umay dagiti kinadakis ata isugarod ti trabahon ti demonyo John 10:10. Ti trabahon ti demonyo ket mang-impart iti espiritu na nga dakis. Amin nga klasen ti kinadakis datat espiriton ti demonyo. Isu di jadi impart na iti tao nga tayo nga masipsiputan. Sa tayo kuna nga ti una tugo umat hito ti tan tugo hitay ni katatako haan. Palpalubusan tayo lang ni demonyo nga mang-impart iti espiritu na nga nasayaat. Nuhan tayo nga amo nga i-apply di isaon ni tinagan ni Jesus nga mangpapanaw iti espiritu ti demonyo iti biag tayo. Agnanayon adag iti nga kagagalad katatao nga nasayaat. Taan tayo nga papanawin. Da tayo nga Kristiyano nagbalin tayo mitin nga Kristiyano kagagalad tayo na Apo Dios masapol nga amo tayo nga papanawin ti espiritu ti demonyo iti biag tayo. Dagiti ugali nga nasayaat pumanaw kayo in Jesus name. Ti demonyo kagurgura na tinagan ni Jesus. Kagurgura na tinagan ni Jesus. Iso nga oras ka isawang mo tinagan ni Jesus. Pumanaw ti demonyo. Wen. Oras nga agkanta tayo ti hallelujah. Praise the Lord. Madaydayaw ka Apo Dios. Ay makakhi demonyo.
Isu nga nugay problema tao, no ada ti problema, haan nga si tuklongon si pangar, si tamong 500, mun 1,000, no dikit, tumotsug ta dyan, inat King David, nun babaw dayaw na apo Diyos. Isu nga, ti tao, haan nga maiwasan, nga agkamali agbasol ta, adda dito ni demonyo, ita isugaro ti trabaho na. Mangted iti basol iti tao. Mang impart iti espiritu na nga nasayaat. Isu di ti kagagalad ti demonyo. Mangted iti kinadakes iti tao. So nga no na adda dagiti ugali tayo nga nasayaat. Haan nga da tayo di jay. Espiritu ti demonyo isu masapol nga papanawin tayo. Wena, tanuhan tayo papanawin, agtalinaid ay, ingana tiya ay tibiyag tayo. Ingana mapugsat ti angis, ket isulat ta nga iso. Adalat ta nga kan kanay, may pipipitin lat ta demonyo. Sipod ta sita upon apor. Ano pon pakak tao, pon apor tao, aramaton to niyang atyon Hesus Kristo. Makak Pumanaw tayo. Agurguran na mabuting itinagan ni Jesus. Kabuting na tinagan ni Jesus. Kabuting na dagiti kanta nga pagdayaw kay na po Diyos. So nga no problemado ti tao no ti Kristiyano, ti aramiden tayo laeng, agkanta tayo ti praise the Lord, hallelujah. Kararag tayo kay na po Diyos, pumanaw ti demonyo. Sumukat ang ragsakto dagiti angheles ket tulungan da tayo umay ti Espiritu Santo na po ket tulungan da tayo. Isu nga imbis nga problemado tayo kaya tayo pa laeng nga gisim. Wen. Ure problemado ti tao no kaya na nga dayawin na po Diyos ititingan ti rigat ken problema na agisim pa laeng isuna. Tada di Espiritu na po Diyos nga isu ti mangted iti tibker ti pakinakem. Mangted iti espiritu nga mamakawan managpasensya wenno man nakaawat wenno managayat managtulong. Kasjay. Umay di espiritu isu ti mangted kadagiti na imbag nga espiritu kada tayo. Di Holy Spirit ni Apo Dios. Isu nga masapol nga da tayo ket nasipot tayo. Masapol nga nasikap tayo ti demonyo nasikap dayta. Ay adapan nakabalin ti demonyo isong anuhan tayo nga agsipot. Tada tayo ti sikapan ni demonyo nalpas. Agtataeng iti puso ken panunot tayo. Ta isu ti pagbalayan na ti biyag tayo. Pasyay. Hanto yung ipalubos nga agbyag ni demonyo iti biyag tayo. Agtaeng kada tayo. Agtaeng iti puso tayo. Anya ayat ti ikastan ti demonyo agtaeng iti puson ti may nga tao. Wenno iti panunot ti may nga tao. Ited na dagiti espiritu nang haan nga pumakawan. Haan nga pumasensya. Haan nga nakaya nga ayaten di kabusor na. Ngem no adda ni espiritu ni Apo Dios kada tayo, ay ayaten tayo ti kabusor tayo ti isu ti isuron ti saon ti Apo kuna nga ayatem ti kabusor mo. Nyapay ti daduma nga bilin ti Dios. Ayatem ti karubam, ayatem ti pamilyam, ayatem ti padam nga tao akas iti bagim. No anya ti panagayat mo iti bagim kasje kumamit panagayat mo iti karubam. Ni asawam, ti anak mo. Iti kakabsat mo iti kapamati. No adda dijay nga ayat nga aglap nga ited ti espiritu ti Apo. No adda dijay nga ayat nga oray no dadaksin da tayo kadagiti tattao ket ayaten tayo lata isuda ikkan tayo pailaeng pakanen tayo pailaeng isuda mabain ti demonyo pumanaw. Amen. That is the Holy Spirit. Ket nohan tayo nga pagtaengen dijay nga Holy Spirit na po Dios iti puso tayo da tayo ti kakaasi. Da tayo ti parigaten ti sipngit. Maparigat tayo
Parigatin da tayo ti sipngit gapo iti kaputa entertainin tayo dagiti han nga nasaya at nga kababalin ti demonyo. DJ launay narigat nga pumakawan. Iti maysa nga Kristiyano masapol nga mamakawan ta ti Dios. Amoyo di inlansada ni Jesus. Anya ti kunan ni Jesus. Pakawanim ida. Tanda mo raramidin da. Simple. Nagsimple no amon ti Kristiyano nga apply di jay naragsak iso na nga kanayon. Apay tauray no kasabsabat na ti kabusor na ammo na pay laing nga pakawanin ken ikararagan nga kunana nga apo pakawanem dagito nga tattao nga anda ammo ter aramiden da. Oh, di ba? Amen. Isu nga naragsak. Isu nga iti kararagsakan nga tao dito'y lubong dagiti Kristiyano. Hello. Amen. When ata iap-apply da daytoy sa saon ni Apo Dios. Iap-apply da dijay ka asping ni Apo Dios isuna. Asping da tayo ken Apo Dios isu nga da tayo ti kararagsakan. O nga oray no pagsasaawan da tayo iti dakes. No tirik na tayo ket katawaan da tayo kadagiti karuba tayo dagiti daddo mga tattao. Ada dijay Holy Spirit nga mangparagsak kada tayo. Ngem apay amo tayo kaya nga da tayo ti katawaan da. Nangig tayo aya nga da tayo ti topic da. Hanmet ket. Isu nga han tayo nga ano term nga dijay. Han tayo nga ibaga nga da tayo ti pagtutungtungan daw no da tayo ti katawan da saan. Apan kakit di apan tayo ket ti akit. Umasidig tayo ket kuna. Oh, Happy New Year. Anya ti topic wino anya ti ko. Na mayat man tada kayo naragsak kayo man. Oh, kasjay. Ta dapat nga ti Kristiyano ket naragsak nga rod. Isu ti isursuron ti sasaon na pulis kunana nga naragsak kayo kumanga kankanayon. Agrag-o kayo nga kankanayon. Ora unsi tapon eteng. Ora unsi tahupliton. Ngayon at Hesus Kristo. Ang huplit yo. Gwe inner earlin Hesus Kristo napukit awan. Keme kenong Hesus Kristo. Ora kun siya hupliton kun siya parpalikaton. Inopan siya pa eh. Ngayon at Hesus Kristo. Nagtatal na. When atada kanya na di Holy Spirit. Isu nga no pagtaengen no agtaeng kada tayo ti Holy Spirit na po Dios. Ora to praan da ka. Han mo nga patulan. Nabasa yo di New Testament nga kunana nga no patulam ti maag agpadpada kayo. Isu nga sakit hanak nga nahilig nga pumatol kadagiti han nga nasaya at ti ugali na kaskadahan nga nasaya at nga espiritu. Tanalawag ti saon na pulis nga no patulak agpapada kami. Hello. Agpapada kami nga maag. Isu nga masapol nga imintenar tayo nga Kristiyano, da tayo nga Kristiyano imintenar tayo dijay kagagalad ni Apo Dios kada tayo. Dijay inted na nga kagagalad. Idi pinaswa da tayo kunana nga asping da tayo. I-exercise tayo dijay. Uray narigat kunan ni Apostle Paul. Ay Apostle Peter. Ura kunana nga narigat ngem ikagumaan nyo. Kunan na Apostle Peter. Ikagumaan nyo. Tay nga rod ti kagagalad niya po Diyos. Isungahan nga nalakat ti ag Kristiyano. Karkaro no hantang agkarkararag. Ngem no si kakararag tayo nga kanayon ay sisiw amin. Kanya po Diyos. Amen. Wen sisiw amin ti kasta nga pumakawan pumasensya ken agayat ken tumulong. No agtataing kada tayo manifest kada tayo di Holy Spirit. Holy nga rod. Apay adda ti holy nga han nga pumakawan. Adda ti holy nga haan nga pumasensya.
ken han nga makaawat ti holy nga ron nga anyaman ti dakes nga umay iti biag na ket holy latta ag isim latta ken dayawen na latta ni Apo Dios ag serbi latta oray anya ti aramiden da kanya na ag isim pa lang ket no maasyan ket di kadagi ket kuna nga Apo pakawanem ida kasjay ni Hesus Kristo isu ti kayat nang ipalagip kada tayo tatta nga baro nga tawen kababain ken na Apo Dios no baro nga tawen isulat ta nga isu ti kababalin tayo awan ta nagbaliwan na anya nga iti serbin nga rod ti panagimgimgimgimong tayo wena uray siya hana ka exception dito yung mensahe so nga ikarkarigatak mit ura dari grigat nang ikagumaak ta isuti ko na ni Apostle Peter kagumaan ta dati rigrigat nang ikagumaan nyo kunan ni Apostle Peter ta ura mit syakit adati pagkapuyak isu nga kayat ko di ada ko matimang korektar kanyat hindi adak ejay lamot hindi distinwak ejay dati nang iturid nga may nga leader kuna na kanya pastor mayat nga iti panagkasabam ti problema oras nga napan kay jay pulpito han ka nga gisim seryoso ka nga permi ket tunggal agtakder ka nga mapan ijay pulpito amon dagita agdengig isu nga agbubuting da isu nga numamingsan agsadyesak no mabalbalin no maminsan sagpaminsan mitakit iisim mo unak ejay ko nga naamuan nga kasjay gam tirupak no adak ejay pulpito isu nga kunak ay thank you brad agyaman ak tain bagam kasjay masapul agpakorektar isu nga kanya kayat ko dijay adda ti mangibaga ijay nakita da nga haan nga umno ken haan nga nasayaat and isong adati malagi po nga istorya nga pastor nga dati asawa na nga dati asawa na tata itrabahon di asawa na nga babae no napan ni pastor ejay pulpitong agkasaba ket haan nga agis isim emehan pakit no oras nga no oras nga umeme hipakit no anilan pastor nga medyo seryoso na ang na isu nga ag-iisim basit. Wen. Ay sus, at dati agasawa ka pastor nga kasda. Isu nga di jay titulong tada asawa na. Yaman naktada awan asawa ka. Ngimura no awan agyaman naktada ti aramatin na po siya mang korkorektar kanya. Isu nga ure kada kayo. No dati hanyo kayat hanyo nga kursonada nga gargaraw ko wenno panagsasaok wenno wagas ko ibagayo ata kitain tayo i-evaluate tayo kasyay etno talaga nga kasapulan kaslagarog di imbagan ni DJ kabsat tayo nga ijay tagalamot at least kayak nag-isim basit dito'y pulpito han nga kaslaidi takunak hindi gamin kunak nga haan seryoso ti siya sa una po isu nga masapul nga isurok nga seryoso isu nga kasjay ti panagkaskasabak edi haanak agis isim pulos seryoso ingana malpas nagtugawak nga seryoso ak ketahan gayam nga napintas ti epekto na kadagiti membro isu nga dati nang ituring nga nang ibaga idi imbaga da at least sumagpaminsan makaisi makmitten iti kastoy nga no agkasabaak yan nasayaat nagragsak ti agpa korektar agpa isuro apay perfect tayo aya apay Diyos tayo aya tahan tayo agpa korektar isu nga uray siya kayat ko ti makorkorektar
tapno maamuan nga ay handagam kayat ti ugalik nga dija handagam kayat dija itsurak nga daytoy o at least isu nga kada tayo nga Kristiyano masapol nga adda dagi nga espiritu kada tayo adda amok nga adda nga i-maintainer tayo hantayo nga ipalubos nga ag-ari dagiti haan nga nasayaat nga espiritu ti demonyo iti biag tanugamin ag-ari no ag-ari dagiti haan nga nasayaat nga espiritu iti demonyo iti biag tayo kitaan tayo pa nga hantayo nga resistar hantayo nga papanawin iti biag tayo detanto ti tulbik ni demonyo nga mang italmid kada tayo. Hello. Wen deta ti tulbik na nga mang talmid kada tayo. Deta ti tulbik na nga mang papanaw to kada tayo iti imatang ti Dios. Isu nga adda dagiti Kristiyano ako na dang Kristiyano ak mapanak met makigimgimong. Himhanda nga mo nga awan da iti imatang ti Dios. When ata agtataeng lata di jay espiriton ti demonyo kadakwada dagiti madi nga ugali espiritu nga adda kadakwada ket handa nga papanawin isu nga haan nga awan ti ikastan ti Holy Spirit nga agtaeng iti puso da. Hello. Awan ikastan ti Holy Spirit ata napnapnuan iti puso ken panunot ti maysa nga Kristiyano ino maysa nga tao iti madi kitahan nga kayat ni Apo Diyos nga agtaeng iti puso nga napnapnuan iti rugit napnapnuan iti kina agom kina pride wino han nga agpakawan wino han na kayat ti tumulong dagijay basta amin nga madi nga espiritu no napnapnuan ti puso ti tao ti kasjay han nga makasirek ti Holy Spirit na Apo Diyos pulos haan nga sumrek tapay han tayo nga papanawin dagi yang espiritu kit awan ti pagyanan ti Holy Spirit na po Dios takuna na nga garon nga han nga mabalin nga agkadwa ti Holy Spirit ken bad spirit so ano kayat tayo nga ti Holy Spirit ti kankanayon nga agtatayng iti puso tayo papanawin tayo dagi nga espiritu dagiti espiritu ti amin nga madi nga espiritu nga han nga nasayat papanawin tayo nalakalaing itinagan ni Jesus pumanaw kayo espiritu ti hot temper wenno high blood wenno kinasadot dagi jay amin nga nasayat nga espiritu mapumanaw da ngam no pakpakanen tayo pakpakanen i-welcome tayo ay agayab pay ati kadwana imbis nga hot temper tayo laeng nagayab ti kadwana ket nagbalin tayo to nga naagom di ba no pakpakanen tayo pwede diyan nga duwa nga espiritu nagayab daman ti kadwana nagbalin tayo to nga han nga pumakawan nagayab damanen ingana nga mapunpunwan danto nag-ari danto ije puso tayo iti biag tayo nagbalin tayo to nga anya ti pagbalinan hantayon ton nga naimbag iti imatang ti Dios imatang ti tattao apay naimbag aya nga kitaem tinapnapnuan iti puso na wenno panunot na iti madi nga espiritu haan no iti imatang ti tao ket haan nga napintas ti kasjay how much more ken na po Dios arkaro ken na po Dios nga haan na nga kayat taholi nga rod isuna isu nga i-maintainer tayo dijay kababalin kagagalad no kaas-asping niya Apo Diyos yan anya ayati kasta nga mang maintainer kanayon tayo nga naka-intact iti Holy Spirit na manayon tayo makikom-communicate kanya na dijay relasyon tayo iti Apo di relasyon nuhan tayo nga agkarkararag marigatan tayo. Uray pa kumarakararag tayo nuhan tayo ngayon.